mengenai 5S. 5S yang harus kita pahami. Dengar ya. S yang pertama, S yang pertama adalah senyum. Nah, S yang pertama apa? Senyum. Apa makna senyum? Al-tabassum li barakah. Orang yang bersenyum itu adalah bagian dari sedekah dan mendapatkan keberkahan. Senyum itu juga bagian dari sedekah. Kata orang banyak berkata bahwa kalau kita senyum dengan lawan kita, dengan lawan saja kita senyum dapat berkah. Inyo sadang lewat awak. Jangan elok, sadang lewat, Pak. Sadang lewat. Jumpai mancung-mancung. Oh, iyo, itu, Pak Ustaz. Ingek ado mancung, itu mati, itu sudah. Kalau sudah. Mati ya, mulai. Sia yang nio mati, mulai itu sini tangan. Tapi kalau dapek mati mah. Ado senyum. Meninggal dalam keadaan senyum. Jadi kalau berjumpa dengan orang, senyum. Berikan senyum manis. Walaupun sehati kito ko, kito lagi banci jo urang, walaupun di dalam paruik awak, muko awak ko rimau, di dalam paruik kaluar jo. Oh, den tak lamo doh, Pak Ustaz. Den banci jo inyo, no, batu. Satioknyo pai mandi sadang, den mandi baliak, bau den padiah. Aduh. Aduh, urang gitu. Kalau awak ni macalek inyo, Pak Ustaz. Itu kan kambah tu gitu, Pak. Ah, kira buat, ya, kan? Kalau ado, tadanga. Bu, tadanga. Bundo. Bundo. Tadanga dulu. Kalau ado mato urang model tu, caliak mungkin matonyo model tu. Kalau ado urang mancaliak inyo tu sadang bajalan, wah, iduang ni kateh kambang. Mungkin iduang model tu. Iduang kambang mungkin, guys. Kalau ado jalannyo marengkang-rengkang, mangkang-mangkang jalan, mungkin jalannyo model tu. Kalau ado kawan awak muncuang, ah, mungkin sipaik model tu, jangan kawan inyo. Jadi senyum adalah tempat berkah. Bagi kita yang berkah, senyum itu kalau tidak pitih, maka senyum. Wah, kaji capek ini yo, karena Ustaz ada perlu. Yang kedua, sesudah senyum, salam. Apa? Salam. Itu arti mana salam? Salam itu artinyo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu artinyo. Artinyo, selamat bagimu, berkah bagimu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawab-jawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Wak jawab hal demikian. Nabi juo mangatokan, orang muslim, hak orang muslim satu sama yang lain mengucapkan salam. Salah satu hak muslim ka muslim lain tujuah, salah satunyo dalam mengucapkan salam. Perbedaan kita dengan orang non-muslim, perbedaan kita dengan orang jahiliyah adalah dengan salam. Dari awak lewat tu, dari awak lewat, wah, bajalan, "Assalamualaikum, Tek." Jawab, "Aku datang lu." Ndak biasa lah. Pokok assalamualaikum. Wah, akhirnyo, ya Allah, Tuhan, Tek, wah, nan sombong, nan ongeh, muncung. Eloknyo kamu pun, amin, ya rabbal alamin. Jan ado di dalam hati awak katiko urang mandoakan kita dengan kabaikan. "Ud'uni astajib lakum." Selagi kita berdoa dengan kebaikan, maka Allah akan balaskan dengan kebaikan. Pak Ustaz, awak assalamualaikum, dah jawek, dah jawek lah, salam, jawek salam tu kan wajib. Lah dijawek dalam hati. Ada lupo ke Pak Ustaz, bah, tu? Nah, ada lupo kan apa dia? Dalam hati tu baca. Ah, itu jawab ke masuk lah, dah bajawek, yang tahu masalah tu danga. Danga. Yang tahu masalah hati bisa ka manusia? Tidak. Dak, dak, dak. Yang tahu sia? Ah, mangalo abih dah. Dak bagian awak, awak pengen tahu lo, awak tahu. Bagian manusia cukup mengatakan, "Assalamualaikum." Jawab tak jawab, itu urusan dia dengan Allah. Beda agama tak boleh. Nah, waalaikumsalam, tu nyo awak kan. Awak ndak usah jawab salam, jawab, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ndak usah jawab. Yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum, selamat pagi, Muslim. Yang disambut itu panjang-panjang, oh, jangan. Assalamualaikum, jawab sambil, "Waalaikumsalam warahmatullah." Itu doanya kebaikan besar. Dak ado haknyo tu. Tikung dak ado. Dah, cubo danga dulu. Cubo danga kaji ni. Beko nak dapek pamaham kaji, eh. Assalamualaikum adalah perbedaan kita dengan orang luar dari agama sekitar kita. Yang membedakan kita adalah apa? Orang muslim iko baco salamaiknyo. Samo jo urang Minang, dak ado nan rugi. Kok lai tajatuah anak, untuang lai tajatuah. Kok tabaka rumah, untuang lai tabaka rumah. Kok mati, untuang nyo mati. Jadi kalau ado maso itu kan untuang. Kalau kita beda orang muslim, orang yang beriman, danga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, kecek urang. Awak doaan urang tu kebaikan, nyo doaan awak kebaikan, berarti dapek impas. Doso awak ka inyo tadi, awak biasonyo 3 hari saja, kata Rasulullah. 3 hari saja tidak bersapaan seorang muslim satu sama yang lainnya, maka dia sudah mendapatkan dosa. 3 hari. 3 hari. Danga lo. 3 hari sajo indak manyapo awak dunsanak samo dunsanak, awak tetangga samo tetangga. 3 hari saja tidak bersapaan, dosa besar, kata Rasulullah. Jadi kalau ado ustaz sampai tu satahun, ustaz, sampai tu 2 tahun, 5 tahun, sampai 3 bulan, 2 bulan. Baa ustaz, berarti awak yang tahu yang tadi, awak yang tahu. Bukan itu, awak yang sudah tahu, tetapi awak manjalankan, baa doso awak itu. Gadang doso. Ibaratkan urang manabuang, den tak pernah jadi awak manabuang. Awak tabuang 100, 200, 300, 400, sampai sajuta. Satu awak bongka. Uhuy. Wak bongka tabuangan awak. Ruponyo, wak bongka tabuangan, banyak itulah doso. Dosa itu jangan mau ditanggung. Nah, selanjutnya, setelah awak senyum, dapek senyum keberkahan, otomatis awak berikan kalimat yang katigo, sapa. Senyum, salam, sapa. Alah senyum. Assalamualaikum, eh. Walaupun senyum tu agak bencong. Walaupun senyum tu masalahnyo awak datang bukan bencong, mana tak itu kan? Kadang awak terlalu sensitif, dia tahu sensitif. Dia ada banyak orang tadi malah sudut pandang, awak nan jadi sensitif, awak nan punyo do. Padahal inyo model itu diri, ya, baalai. Perasaan awak terlalu tinggi ka langik di ateh, tapi perasaan urang ndak pernah awak jangkau. Maka senyum, salam, sapa. Wak saponyo? Biasalah. Udah, masalah tata krama beko. Tu kaji tu salasai tu. Salasai je, cik, kalau nyambuang beko, gini, ya. Nah, senyum, salam, sapa. Ketika kita senyum, dapat, ketika kita ucapkan salam, dapat, ketika kita sapa. Duduk Dek. Situ, Dek. Dek, Dek, mana? Contoh, inyo berang bana jo awak, inyo lah banci bana jo awak. Bakecek diri awak. Yang kecek inyo itu lo. Inyo berang lo ka awak, inyo lah banci jo awak. Berarti samo-samo banci, sia nan manang? Itu setan manang. Setan, iblis. Den namuah awak samo jo setan. Yang paling sulik tu bacakak jo sia. Indak jo setan tu. Setan nan baujuik manusia. Lai pernah mancaliak setan ujuik manusia? Lai. Apo lai pernah? Dibacoan bana ayat kursi nyo setan barujuik manusia, nyo santiang baco ayat kursi. Dibacoan ayat Fatihah tujuah kali, inyo santiang, eh, kau salah. Itu no kan, kau cuma baco Fatihah salah. Jangan kau, auzubillah, ni baco ni kawan. Ya kan? Jadi tetap wak sapa. Seburuk-buruknya manusia, ketika hatinya tidak buruk, maka dia masih punya iman. Kadang-kadang awak kan ndak punya iman doh. Lah wak sapo etek-etek, sapo. Memang wajah etek tu model itu aja doh. Antah kau wak moles wajah etek tu senyum gitu. Ha. Inyo model, lai pernah mancaliak model urang mangucup muko itu, muko berang, pernah. Oh, lai pernah mancaliak urang macam itu? Lai, ambo pernah mancaliak. Eh, Muko tu mangambok je baco awak lai. Nan kecek awak, eh, mangambok. Awak bae tu kecek kawan. Dia manyapo je. Doso awak campakan ka urang. Dia tahu, awak manyampan doso ka urang. Nah, urang tadi kecek Tek Nur, si anu tu, etek Dewi tu, mangambok se nyo kecek Ustaz nyo sapo, eh. Ah, nan kecek etek yang namonyo si Jui, iyo juo dek kau kecek si Ustaz Salmon, sampai si Dewi. Alah panjang lah kau andang-andang. Awak mangecek ketek ko, ketek ko sampai kurang, ketek ko sampai kurang, ketek. Akhirnya tahu. Semua di Taratak mempunyai dosa besar. Dek saketeknyo. Kalau ada awak seperti itu, patang bawa Ustaz, beristighfarlah kepada Allah. Mohon ampun. Dak usah awak mamburuan kawan. Oh, sapo inyo? Dak sapo dah, Pak Ustaz. Inyo dak beradab doh. Awak, Pak? Memang awak lah beradab. Kadang awak mengatakan orang tak punya adab, diri awak pun tak punya adab. Kau cari. Sero lah macam ni dah tadi. Setinggi-tingginyo, setinggi-tingginyo orang punya. Saya dah pandai maniru dia tu. Kalau indak punyo adab, mako inyo se. Paham? Oke. Jadi awak harus basapo. Sapa nyo lelok tek, kama tetek lah makan tetek alun. Tapi kalau sering basapa inyo, Tek, Yun, indak samo doh. Awak cakak je nyo. Ui, awak bacakak je nyo. Tek. Tek. Indak panik, wah. Akhir-akhir mah, Tek. Yo. Dak baa doh. Yang penting lah inyo sapo bisuak, sapo lah dia. Tek. Iyo, lah bosan ni jago sama. Bye. Taki-taki nak bunyi je, wah, itu je dah. Salam kau, den badoso juo. Kau dak nangis, kau den badoso juo. Kalau den jawek sapo kau, den badoso juo. Lah tahu den doso, mak jawek. Indak tahu dosa, kenapa indak wak jawek. Yang katigo, yang kaampek, senyum, salam, sapa, sopan. Jangan sombong. Sopan, dia tahu sopan. Orang yang paling sopan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang lain pasal iyo juo. Tapi Nabi Muhammad yang paling sopan. Caliaklah. Baa kesopanan generasi mudo awak kini, anak-anak awak. Nan maaja sopan tu inyo, guru e, atau awak di rumah? Kalau amaknyo bacaruik, anaknyo pun bacaruik. Kalau apak jo amaknyo bacakak, anaknyo pun bacakak. Kalau amaknyo suko mancaritoan urang, abaknyo mancaritoan urang, inyo pun samo mancaritoan urang. Urang. Jadi, nan manjadi guru tarbiyah pertama kali itu adalah orang tua. Contoh, etek duduak-duduak, duduak di tampiang-tampiang kawan-kawan awak di rumah kawan. Wak bae carito nan indak-indak, wak baolo anak awak ka di awak. Iyo. Nyo tangkok matek. Iyo, iyo, iyo. Bisuak gaya etek mangekek tu. Ni. Tengok pakainyo. Iyo. Lain namo awak nan ganti awak takah awak. Dak. Ai, ndak capek, ndak tapi bajan. Nan paling sulik mancari sopan seperti itu. Ai, dak ado bajan doh. Yang paling sulik mancari awak, mancari anak yang perempuan yang soleha, mancari anak laki-laki yang soleh. Kalau amaknyo panjawek, anak padusinyo jaweklah. Kalau amaknyo panjawek, anak padusinyo. Kalau abaknyo parabo, anak laki-lakinyo. Kalau abaknyo panuto, anak laki-lakinyo. Kalau amaknyo pamintak, tibo dah nak Tibo anak laki-lakinyo. Jadi sopan. Awak kapada suami sopan, kapada istri pun sopan, kapada anak wajar sopan, nak. Dak buliah kayak gini, anak, yang baca bahasa Indonesia. Dak bisa bahasa Minang atau Indonesia. Nak, dan yang terkeko, nak. Ada bahasa Minang, bahasa Indonesia, baca. Dak bisa saya kanak itu, dia dak melawan. Nah, jawabannya dia, Ustaz, tu. Dia lah tiok sabanta den, Ustaz, maja anak den dak namo-namo doh, Ustaz. Tu balah pasai den. Baa kok pasai, baa kok duit, Ustaz. Ado jawek e nan amak-amak ko. Den lah pasai maaja anak den, Pak Ustaz, kalau pasai bako babuek patang. Oh iyo, lo dah Pak Ustaz eh. Tidak boleh seorang ibu. Tidak boleh seorang ibu. Ah, tu. Yo, yo, beko lah. Tambah-tambah bawang, awak tu lapar, balik malam ni capek ah. Nah, kalau seorang ibu, seorang ayah menyatakan kepada orang rami, den lah bosan, den mah, maaja anak den. Den padiam se anak den lai. Kok ka manjadi elok, tak manjadi elok, tasalah inyo. Barati ibu sudah mengeluarkan kalimat doa kepada anak awak, supayo anak awak tu indak pernah sopan. Memang kalah hidup itu lah. Ya, paham? Kalau ado talapeh patang, Pak Ustaz, capek-capek. Masa iyo awak nan punyo anak, awak katuan. Wak sampai nak diri awak. Den lah bosan maaja anak den. Den lah panek maaja waang. Den rasokan lunyahan waang. Den luluang balik. Kau manjadi bupati lah, waang. Ah, boleh tu, Bang. Tapi kalau dapek bilang ka anak tu mah pakai. Pakai kalimat elok. Deh, yo sasantiang apak itu ang mah. Ah, iyo. Deh, untuang-untuang jadi ustaz tu ang. Deh, untuang-untuang ndak. Deh, bantuak ang A B, bantuak ang si An. Si An ndak tasato. Lai pernah si An ko bacakak jo ibu di rumah tangah anak. Sato lo si An, huh, huh, je kan. Ndak tu si An tu. Ngengek yo. Si An acok manyabuik si Ban, si An acok manyabuik si An, si An acok manyabuik si Kun. Ah, si Kun tu apo? Ah, si An manyabuik si babi. Ah, si Kun. Yo si An nan acok ko mah. Nah, kalau si An acok bisuak katiko mati, awak ka masuak sarugo, baa kecek si An. Ya Allah, ndak bisa masuak bato. Ado nyo bawa-bawa patang. Dia nak ada satu masalah, tu ado nyo bawa. Inyo bacakak manusia sama manusia, si Ati tu ado nyo bawa. Itu betul. Hadis mangecek tu. Maka setiap kata-kata salam sapa, senyum, salam sapa, sopan. Ui. Iyo, Ustaz, wak ibaratkan, Pak Ustaz. Ui, ui. Ustaz, wak ibaratkan inyo seperti itu. Ndak bisa wak ibaratkan urang seperti itu doh. Karano diri awak mungkin labiah buruak dari urang nan awak sabuik. Ui, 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 jangan kami. Ah, mungkin labiah buruak dari si Makonyo itu. Dah, yang terakhir, sayang dan menyenangkan. Apo tadi 5S tadi? Senyum, salam, sapa, sopan, sayang. Sayang banyak lah. Pak Ustaz, baa kok harus sayang? Ar-Rahmanur Rahim. Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kalau awak sayang ka urang, urang sayang ka awak. Kalau awak banci nan ka urang, urang banci ka awak. Maaf, Din. Kalau urang sopan, awak sopan ka urang, urang sopan ka awak. Kalau awak ndak bataratik, putar. Itu putar. Urang taratik. Mako urang nan kurang taratik, banyak urang ndak suko. Kalau awak ko lai sopan, lai salam awak ucapkan, lai senyum awak ka inyo, insya Allah. Anak limo tadi, satu. Duo. Salam. Tigo. Sapa. Ampek. Sopan. Kalimo. Sayang. Ndak dapek yo di muangko ko, dek paniang. Ketek kajiannyo. Ustaz, tadi mangajian patang malam, Ustaz, kami patang, Ustaz Madarman mangaji tentang 5S. Ah, 5S tu. Nan partamo, senyum. Sabanci-bancinyo awak den. Sabanci-bancinyo awak ka urang tetap senyum. Karena orang senyum, orang sabar. Senyum, salam, sapa, sopan, sayang. 5S. Dah, dah. Kecek Ustaz dah. Awak di keluarga harus punyo 5S dah. Ah, tu. Ustaz Jarmon mangecek 5S. S nan partamo dah, senyum. Sasakik-sakiknyo awak dah. Saburuak-buruaknyo keluarga awak dah, tetap awak senyum. Kecek Ustaz Jarmon nan kaduo lai. Salam. Wajar ka keluarga awak saling salam dah. Saling mendapatkan keselamatan. Saling mendapatkan keselamatan. Jadi, urang nan ucap salam, urang yang salah, salaman. Kalau ndak pernah awak mangucap salam ka urang lain, bararti ndak ka salam. Angek se di rumah tu, angek se mancari urang. Mamburangsang se tu, eh, cari urang. Mato kadang, muko manganga. Urang dek a tu. Mati nyo model itu. Kalau ado urang tu model itu, mati nyo model. Matilah urang tu lah. Asa mancari urang. Dah elok urang eh, dah elok urang eh tu. Nan paliang banyak tu urang yang suko mancaliak urang tu buruak, tapi ndak pernah mancaliak dirinyo buruk. Rancak, Cek. Ya. Rancak, Cek, Ustaz. Rancak, Cek, nak. Tapi nak mangecek tu di awak, di lain. Raihlah dirimu. Contoh, baju Ustaz Jamon tu mah rancak. Tetapi nan baju awak, rancak tu, sapian. Tapi kok nak baju Ustaz Jamon tu buruak, nan baju awak rancak, karamak di awak. Seharusnyo, bah, Ustaz Jarmon bajunyo rancak, baju awak rancak. Baa Ustaz Jarmon bajunyo rancak, bararti inyo gosok dek bini e. Inyo setrika dek bini e. Baa kok baju uda awak nan rancak, karano kadang-kadang siap jamuran balipek se. Tu baju uda. Kayak lah. Nak basetrika, setrika. Agi pengharumnyo. Nah, nak pakai harum uda den. Sayang saketek. Sayang uda saketek. Ai, basayang lai, basayang. Lai basayang tapi bagadang matu maisa. Sayang cedang muah. Awak samo pulang di ladang, inyo sayang banget, Ustaz. Kalau samo pulang di ladang, dah. Nyo samo pulang di ladang, Ustaz. Mancuci lu awak dulu. Nan baju tu awak lipek se, Ustaz. Emang satiok hari pai ka ladang? Iyo. Iyo, ka ladang tiok hari, ka sawah, kan? Jadi memang dak ado di itu uda tu doh. Kalau mayo mah dah. Awak samo ka ladang. Capek, capek awak barasiah mah dah. Hah? Kadang awak manjalan uda awak sae. Salah kan diri. Oh, samo itu kadang caro cieknyo. Dah, yo ka capek, jadi pulang dah. Baa tu, dedek pulang. Kalau nak tatampuah pulang, cari wakatu yang lanang, setrika baju. Hari Jumaik setrika, bukan beres. Asal yo tampuah acara, setrika baju surang, eh. Pesanguk den. Nah, tu yo. Limo S tadi. Satu. Hah? Satu. Duo. Salam. Sapa lu ya? Nah, dulu, dulu. Kecil lah. Jangan elok ni. Saya mau yang sapa? Salam je tadi. Satu. Ni jangan dulu. Jangan lu, dah boleh kecil tu. Dah boleh kecil ustaz gini, oh. Lah. Satu, senyum. Kedua, salam. Ketiga, sapa. Keempat, sopan. Kelima, oke, tu lah. A, limo S. Satu. Senyum. Dua. Salam. Tiga. Sapa. Empat. Sopan. Lima. Sayang. Alhamdulillah. Sayang ko tetap nan terakhir. Kalau lah bagus ampek, sayang dapek. Kalau ndak elok nan ampek, sayang ndak dapek. Melayang. Ah. Pandai-pandai lah mamahami tu, yo. Sampai ka udo biko di rumah.